my house. Ngani ngegcotshwa. Ikhokhe lezokoko vula. Abaye magijima emapassage buyani. Babengazi. Ucoba nje la. Hayi bafethu. Wey'ngane zakwethu uhleleleni ungangeni kule chaneli ephethe iy'ndaba ey'shisa. Igama lami nguvusi Mavusana kwi-chaneli ehamba phambili uMkhanyakude TV. Useqalile-ke laphana wey'ngane zakwethu ubabes wodumo laphana udedela amabhomu-ke laphana wey'ngane zakwethu. Udedele enye ividiyo laphana enkundleni yokuxhumana u-Instagram. Lapho khona usisi kamampitsha ependa isivalo so-wardrobe laphana wey'ngane zakwethu. Lapho khona athi uyamthakatha babengazi ukuthi kunamakhamera laphana endlini. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha ngiyacacenzela subscribe, cenze nebhell ukuze uzothola ama-notification njalo masiphosta ividiyo entsha.